I biak Topan na upna khamit hong honsak nuam hi. Tuni Mark gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 8, a neu 22 pan 26na sungah mitawpa hong kipaipih hi. A pawl a gualten a ziat a vei-ah lenin Topa khephungah hong tunpih uh hi. Topan zong a khutin lenin ah khuapua lamah paikhiatpih banah a mit cilphihin mipa tungah a khut nga-in ah thupha pia hi. Na khat peuhpeuh na mu thei hiam? Mipa tungah Topan dong hi. Mite mu napi ing in, singkung bang sang e, kihuang ngeingai, lampai tawh kibang ci hi. Tua ciangin Topan mipa mittang tung mahmah ah a khut nga hi. Tu petpet ciangin ah hih mitawpa mitte kihongin ah teltakin ah khua mu thei pah hi, ci-in ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah i mu hi. Hih munah Topan mipa mit a cilphih hi. Ahih kei leh a cillum nuhsak hi. Khatvei ka neu lai-in ah akgualno khat a tanggai vah mahmah napi-in a gil sungah an lutsuk thei lo ahih manin ah si dingah a kipekpek khat a tanggai atkhapsakin ka hih leh an nek khempeuh pen a gongkholh panin ah sampawn in khak ahih manin a gil sung tung thei loin, a gil sungah an om loin a si dektak a na hi hi. A tanggai sungah an khempeuh, sampawn khempeuh lakhia in, a tanggai khui kik in, sathau le aisan nuh in, a vun, a ngawng vun ka atkhapna khui kik in ah ka hih ciang, ak pen nak tei napi-in a nak tawmvei ta, tawmvei ta bekin nak thei hi. Tua panin ah a kam honsak in ah, a kam panin ah ka hu muam in ah ka mutsuk ciangin ah a mai lamah a khete hong tang in ah, ka sin tak ciangin ah hong nak kik in ah a mit hong hak kiukiau hi. Hih ak pen hong khangto in ah ak luipi a gol mahmah khat hong suak hi. Tua munah bang phawk ka hiam cih leh, mihing ganhingte i nuntakna in ah hu tawh kinungta hi, hu tawh kinak hi cih ka mu thei hi. Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 7na sungah Pasian in ah leilak pan leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mipa leitungah nuntakna a nei mihing hong suak pah hi, ci-in ah Piancil Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua mah bangin ah tuni mittawpa mit tungah Topa Jesu in ah a cilphih hi, a cillum nuhsak hi, nuntakna pia kik hi. Piangsakpa Pasian in ama khutma tawh lawngin ama cillum hulum tawh nuntakna a kipatsak mah bangin ah Topa Pasian Tapa Topa Jesu in tua piansakna khutma mah tawh lawngin Damsakna cillum a phihna tawh mittawpa mit kihongsakin taksa mit khuamuhnate a ngahkiksak banah a piangsakpa Pasian in a damsak thei Pasian ahihna theisak phawksakin upna mit honsak hi. Upna lungtang phong lo hi cih tuni Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Tua mah bangin nang le kei mihingte i nisim nuntaknate sungah pumpi taksa natna satnate hangin ah upna mit hong khaktan, damlohna, uplahna, dawimangpa hong khembawlna, a tuamtuamte natna satna damlohna khempeuh pan damna i ngah theih nading le upna mit kihong in ah Kha Siangtho lawnna Pasian kiang pana damsaknate i ngah theih nadingin tuni Topa kiangah thu i ngen ding hi. Mittawpa in ah a lawm a gualte i hehpihna le deihsakna tawh Topa khephung hong tun mah bangin tuni nang le kei zong i thungetnate hang i upna mit kihong henla a piangsakpa in ah hong damsakpa hi. Piansakna khut tawh nang le kei hong damsak thei hi. Damsakna i ngahna hang tawh upna mitte kihongin Topa hoihna, Topa hong itnate mu-in i upna lungtangte khang lo phong loin Topa deihna banga a nungta zo nang le kei damsakna a ngah Pasian tanu tapate i suahzawh nadingin i biak Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.